Ua noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom saib sawv daws yom, thiab tsoom cov tub ntxhais hluas uas yog ib nrab neeg uas tab tom nrog kuv sib caum kuv tshooj YouTube no yom. Ces xws li nej pom no ces kuv tuaj ntawm kuv cov liaj na. Kuv tuaj thaij thaij me ntsis kuv cov liaj rau sawv daws saib thiab saib wb niam txiv cov liaj zoo li cas lawm. Xws li nej pom no ces wb ob niam txiv xwb ces wb muaj peb zeg liaj nkaus xwb na. Kuj tsis muaj niam txiv tej ntawd thiab ces muaj niam tais lawv, niam tais lawv muab ib nyuag qhov av wb khawb tau peb zeg liaj nkaus xwb uas wb tab tom yuav los npaj wb lub neej lawm thiab ces xws li nej pom wb cov liaj no na, tsis loj thiab tsis dav heev. Tiam sis kuv xav tias yog tias wb ob niam txiv xwb mas tej zaum ntshai peb zeg no nkaus xwb thiab wb ob tug me tub xwb ces tej zaum ntshai twb txaus ua wb noj lawm yom. Hnub no ces los los nag li, tam no yuav txhav tawm ntsis txhav ntuj tsis ziav li no xwb no. Tam no ces twb muaj 4 moos los yog 5 moos rov yuav tsaus ntuj lawm na. Tim tej hov los yog saum tej no ces huab tej ko tseem ntsoov nyos li no na. Saib na, tim no zaj tim no mus rau tim tej no ces yog hav pob tsuas los yog tej ntawd xwb yom. Peb nyob teb chaws Nyab Laj no ces tim tej no ces puav leej cog hav ntoo kev phij tag lawm na. Cog cov ntoo kev phij tej no tag lawm, hauv tej no los cog tag huv si lawm na. Tsis tshuav ib qho li na. Tshuav tej qhov uas tsis cog tim tej no los twb yog tseg zoov tseg ua hav zoov tag lawm ces lawv cov uas nom tswv tsis pub cog thiab tsis pub luaj lawm yom. Ces kuv yuav coj peb mus no mus rau pem no saib pem no yom. Saib zeg nyob puag pem luag no seb zoo li cas na. Thiab ib tsoom saib sawv daws uas nej twb txhawb txhawb nqa kuv los ua ntu zus los yom, ces kuv tseem tsis muaj tib neeg txhawb nqa thiab tiam sis hauv no ces nyuaj tab tom muaj tib neeg caum kuv txawv txawv xwb. Kuv vam thiab cia siab tias ua tsis ntev tom ntej no na, ces kuv tshooj YouTube no yuav ua tiav thiab na. Ces ua tiav thaum twg no ces kuv ua li, tiav thaum twg no ces kuv mam li comment rau nram qab ua nej tsaug na. Ces hauv no ces kuv los kuj ua nej tsaug thiab ces nws los kuj tsis tau tiav na yom. Fab kawg li ntawm tej ntsis liag no na, fab kawg li tiam sis tsis tau txog caij cog liaj thiab ces kav liam nws nplawm nplawm me ntsis do dig no xwb yom. Zeg no na, nej saib zeg no na. Zeg no ces twb ua tau ob chim ua ntej lawm tiam sis nyob rau ua ob zeg nram qab no na, ces xyoo no ces kuv yuav los tim Suav los na. Yuav los tim Suav los ces kuv yuav los do na, yuav los muab pheej pheej av tej tag ces ua li hais cov poj niam nyob tsev los lawv kuj tsis muaj peev xwm yuav los ua tej liaj no noj thiab ces xav ces xyoo no ces kuv yuav tsis mus ua zog tim Suav lawm yom, tsis mus lawm na. Ces xyoo no ces yuav los nyob tsev ua liaj ua teb tej ntawd, thaij thaij liaj thaij teb tej ntawd rau nej saib yom. Cov no na, cov teb ntoo no yom, cov teb ntoo no ces yog kuv niam tais thiab kuv dab laug thiab niam dab laug lawv cov lawm. Cov no tsis yog peb li na, nyob ntawm kuv ntug liaj no tab sis tsis yog peb li na. Ua li hais yom, ces av no ces cov av khawb liaj no ces puav leej yog niam tais lawv li xwb, wb tsis muaj ib nyuag qhov av los ua li na yom. Ces nrog niam tais lawv nyob ze lawv thiab ces lawv ho muab me ntsis av coj los ua, khaws rau wb ua noj. Yus no ces pom zoo kawg li na. Pom tim tej roob hav tej ntawd mas ntsuab xub xiab li no xwb yom. Tus ob tug dej luaj no xwb tiam sis peb zeg liaj xwb ces twb txaus lawm na yom. Peb zeg liaj nkaus xwb. Wb niam txiv ces wb lub neej ces txom nyem thiab ces txog ua me ntsis cov nyuag liaj tej no los koob ob tug me nyuam thiab tu ob tug me nyuam loj hlob xwb. Ces tom ntej no yog tias muaj li cas no ces sawv daws ho saib mus tom ntej no seb wb ob niam txiv wb yuav ua li cas thiab. Tej zaum ntshai wb nyob tag xyoo no ces wb twb tawm wb twb mus nyob wb lawm yom, ces wb tsis nrog cov laus nyob na. Thiab cov niam cov txiv yog tias leej twg ho muaj dej siab no los ho tuaj pab txhawb nqa wb tshooj YouTube no thiab, kom wb tshooj YouTube no nws ho ua kom nce xais tau rau yav tom ntej no mus thiab yom. Xws li pom no na, tim tej no ces yog hav zoov li, hav zoov xwb na. Tiam sis li hais lawv tsis pub luaj ces lawv muab tseg hav zoov li no peb cog ntoo tag xis lawm na. Nram tej no tuaj nram hauv tuaj xwb, tsheb mam tau tuaj xwb los kuj qaug qaug zog li yom. Ces tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws ces thov hais noj qab nyob zoo sawv daws ces kuv tsuas yog los thaij me ntsis li no rau peb sawv daws saib xwb, ua vaj luaj nyob rau saum YouTube no thiab xwb yom. Ces sawv daws saib nram, muaj tus noog taub hau dawb paug nyob nrad lawm tiam sis ya lawm na. Ces sawv daws ho, kuv thov foom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsis raug mob tsis raug nkeeg, tsis raug mob raug ntsaj los nyob rau hauv sawv daws lub neej es kom sawv daws muaj txoj kev kaj siab noj qab haus huv mus ntxiv lawm yav tom ntej thiab ua peb phauj peb yij laug los yog peb cov phooj cov ywg cov kwv cov tij cov nkauj cov muam nyob rau hauv YouTube no yom. Ces ho los pab txhawb nqa peb mus ntxiv lawm yav tom ntej thiab yom. Ces thov noj qab nyob zoo rau ib tsoom sawv daws na. Ces lub sij hawm no ces kuv tsuas los thaij li no xwb rau sawv daws saib xwb ces ho sawv daws ho txhob xav li cas thiab yom. Ces kuv tsis tau khoom thiab ces kuv yuav mus txiav ib nyuag txoos tawm thiab ces thaij li no xwb na. Bye bye na, noj qab nyob zoo sawv daws na.